Morning everyone, this is jomar Hang on a minute. Get started right now. Hey guys, in the chat room, if you can see me, hear me, whatever, let me know. Oops, Nasa people are in the waiting room. Sorry about that. Let's get rid of the waiting room so everyone and look because so to come in. You know. good, evening, good evening, Good evening. Good evening, Good evening, everyone. Uh wait, can you hear me? Yeah, you can hear me, right? Tama. Malakas, yes, loud and clear. Malakas naman, ano? Very good. Oh, Very okay. clear. Mahina pa, lakasan pa natin. Yeah. <laughs> Yan lakasan pa natin. Yeah. <laughs> I'm, I'm gonna put this live on on Facebook so people can see it. All right. So tonight is gonna be so full of proof and evidence of what's the world going to look like pag tayo ay natamaan na nung AI na actually available na siya ngayon. Natamaan na siya. Um, people start using it, yung mga kakilala nyo, yung mga nanteki, people are gonna start using it. Definitely, And you're going to be there to help them understand anong pwedeng gawin, anong hindi pwedeng gawin, anong kayang gawin, anong hindi kayang gawin. Itong bagong AI na to. Um, last time I did a talk like this, this was very long time ago kasi wala namang bagong balita. Pero ngayon, grabe. A ton of stuff na pwede talagang pag-usapan because nagbago na ang landscape ng AI ngayon. I just want to check, can you see my moving face or something? Or wala? Opo, opo. Ah uh, you can see ah oh, very good very good very good thank you so much for joining how ai will affect your world we're going to talk about two things today one is uh chat gpt <laughs> 4o sabihin nyo nga 4o kasi hindi siya 40 4o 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 o oh, oh, letter o ang ibig sabihin ng o omni alam niyo yung ibig sabihin ng omni yun yung dating tawag sa mga bus nung unang panahon ang bus hindi siya bus old name ng bus ay omni boost ibig sabihin it's everywhere Okay so yung omnibus na dating everywhere tanggalin mo yung bus what does omni mean it means all everywhere yun yung sabihin ng o omni so maraming it can it can do a lot of things and by the way i'm going to uh, do taglish uh, para maiba no? kasi ang daming youtubers na a few they're already covering this thing yung um ChatGPT 4o uh, i wanna be different from them syempre by not speaking in pure English, because why not, right? <laughs> so we're going to cover some things that it can do right now. And in fact, if you have a phone, you can actually use the app na meron na silang ginawang app for Android and, ano, and Apple. And pwede mo na install, pwede mo na gamitin, but before that, let's talk about it. So, shortcut, who am I? I'm My name is Jomar Hilario. I love technology. Sabi nila, I'm a geek. That is true. I made this book, Virtual Careers. And I have just printed out my manuscript for my second book. Konti lang naman. It's a Affiliate Marketing Success. There it is. And a few pages lang naman mga 180 pages, is the manuscript that I will read. this is If you read your book like this, uh, it's different from reading it in the computer. So this is my very first printout. Um, I've been doing this book since last year. I've also sold the book already in case you don't know no. people have already bought this book for more than a thousand bucks each each the ebook is already out, but the physical book will be um in very soon um Philippines. so um that's my short introduction to myself. I am not young, I am not gen Z i at home I call myself the next generation okay. <laughs> Okay. Ano yung next generation? Yung generation after nung generation alpha. Alam mo alpha yung mga baby ngayon? I belong to the next one. Yung Okay. Then after that generation comes out, I belong to the next one. I'm probably going to keep belonging to the next generation. That's why I consider you guys uh, fortunate nandito kayo kasi um, you're not gonna hear this from a lot of people this way. Okay? So, ano ba ang kayang gawin itong bagong AI na to? So, dalawa yung nag-announce itong dalawang bagong AI. Yung isa, si Google, maapektuhan tayo pag nag-search kayo. How many of you actually use search today? Di ba? Lahat tayo gumagamit ng search. So, mapupuno na ng panay search results. Mas, mas, mapupuno ng AI ang search results natin dahil sa Google. But that is not the biggest news. That's the news that's coming pa lang in the announcement ni Google mararamdaman na lang natin yan eventually malaking impact niyan sa things like affiliate marketing by the way yung announcement ni Google pero hindi natin siya mararamdaman pa kasi it's not yet here what is here is the brand new GPT 4o okay um so yan yung yan yung pag-uusapan natin kasi it's super big deal na it can do stuff na for us um, hindi naman yan parang hindi naman siya big deal we think it's a big deal right so one of the big th Things that they have uh, fixed in this AI no, is the ability for the AI to. Kita nyo ba? Dikusual sure kung kita nyo? Eh. Kita nyo ba? The ability for the AI to display actual words. <laughs> Alam nyo mga walap. Yung AI na nagi exist ngayon, hindi pa nila kayang mag-display ng actual words. Alam nyo ba yon? But this is taken from the. I I didn't use it yet. Na no. This one is taken from the. demo that they shared. No, um, this is an image created by an AI. Oh, you see that, and it has actual words. Yo, so like I can see how caught in the sunrise. These words are actually impossible. Medyo today. Hmm? Tanya, di ba? Hindi ko alam <laughs> kung ako kausap <laughs> niya. Okay. So there is actually an app that pwede mong gamitin, Ideogram, ng ganito. Pero even if you use ideogram, sometimes it fails also. So when you ask the AI to create ano, something na katulad yan, may typewriter and may words, usually palpak, the result is terrible. But because of this brand new version of AI, I'm pretty sure hindi lang sila makakadevelop ng ganito na may words na naiintindihan na ng tao. So that's an this image is generated by the AI and at the same time you can actually read it. Ah uh, please let me know kung feeling mo wala naman uh, wala naman hindi naman importante yan. Well actually it is. You can ask the AI to create a complete social media poster with words. Dati you can only ask the AI to make a complete social media image. Katulad nito image lang. Pero ngayon pati words pwede mo nang pagawa sa kanya. Isipin mo mabuti if I can ask the AI to generate a complete poster with words, in other words, how why would I need Canva? Yes? Think about it. Why should I pay for Canva when this AI, which is, mamaya pag-usapan natin yung payment, no? This AI can actually create the words for me. Let me show you yung outcome ng AI a few months ago na hindi ganyan, ano? So this is My name, that's the title of the book, but I don't know if you can see this. This is not English. And that one, let me move a little bit to the left now. This one here, that's not English. It's generated by the AI. Yung when you wish you miss, not I don't know what it is. Yan yung ginagawa ng AI date. But right now it can make words. At the same time, when they make the words, they can also make the image. So. With that thank you so much for joining me <laughs> oh you're gonna type the words you're gonna type the words or you can ask it to write the words for you you're gonna type the words in and the words will come out perfectly joy or you can just ask it to put the words in now yung sinasabi mong, bang the words are not generated by an AI in fact you they did change that so the outcome of the AI doesn't sound like an AI yon they did that improvement also however even today I would generate stuff na made by the AI that doesn't sound like it was made by an AI it's just because of the prompts I use no um I have this course called prompt engineering 101 202 303 and I will tell you the secret to prompt engineering ready do you want to know my secret how come Mars AI output doesn't look like AI output do you want to know the secret I will tell you the secret? Only if you ask, I'm gonna give you type nyo ask, a type nyo tell me. <laughs> Nilagay ko sa chat room. Ah, hindi nyo alam ang chat room. People in Zoom know the chat room. In the chat room, I already write, wrote the answer. So you need to be in the Zoom to be able to see what the answer is. So if you're not in Zoom because you're in the replay, then please just. you know, next time, join me in Zoom. Okay ba yun? <laughs> oh, yung mga nasa Zoom, nakita niyo ba yung chat room? Oh, nandun yung sagot, nilagay ko doon. And for those of you who are watching on Facebook, etc., um, I'm gonna type in the uh, the address for the Zoom so you can join us there so you can see the chat room. Okay, I always type this in in uh, sa ano sa sa aking AI no. Ayan na oh. So I'm going to give you the Zoom link, everyone who is in uh, Facebook, so you can join us. Okay? So you can see the answer. I'm not going to give it to people just in the Facebook. You have to be in the Zoom. All right? So it's so common for me to type that that when I tell the AI what to do, whenever I tell it what to do, I always type a macro command. Any macro command. It's uh, pressing a few buttons, and I keep, and these things appear. It's in the chat room. Na Nakita yung sa chat room. Bakit ang bilis ni Jomar mag-type niyan? Kasi I'm not typing you. <laughs> I'm not typing it. I have a macro. I bought a purchase a program that if I type the letters G555, it spells out an entire phrase. G555 is the code I use to tell the AI to stop talking like an AI. So you know, it's not really technology that will allow you to make the AI sound like not AI. It's really prompts. no Prompting. Next time you make the AI say anything, you force it using my G555 code found in the chat room. Everybody here in the in the show, uh, in the Zoom, uh, you cleared? You saw my secret? It's definitely a secret because you have to enter the Zoom to check it out. Okay. And even if you were late in the Zoom, I keep pressing G555 and you'll still see it. Okay. Ba? <laughs> All right. Let's move on because this is not the biggest thing. I just told you the biggest thing that this can do to get rid of you paying for Canva, which is so bad because Canva is so good. Ang ganda ganda Canva. But once this tool, once this tool becomes so good, because of course, it won't be good sa una no. Pero what if I can tell it create for me ten different. book covers, ito yung title ng book, ito yung subtitle ng book, and it comes out with a perfect book cover. Like this. It's not perfect. Ideogram ginamit ko dito. Um, what is ideogram? That's the secret number two. What can you use to create... Hey, si Kuya Jomper ano, yung may web. Ito <laughs> pala Mapapailokano ko sa inyo. It's fine to unmute yourself. Just don't unmute inside your pocket. Okay? The sounds, <laughs> I'm going to say this slowly. Okay? Before this week, May 15, you had to use an app called Ideogram to generate a cover, book cover for my book. This is my book, right? A book cover like this. The problem being, even if it made this, look at those artifacts, those are not words. So it doesn't make a perfect book cover, almost perfect lang. But because of this brand new tech from, you know, GPT 40, 40 pwede, na mag, pwede na ako mag-command sa kanya ng make me a book cover, ganto quality, with the correct words, and I don't even have to use Photoshop or Canva. Canva needs to up its game. up its game. May announcement ng Canva sa March 20 something. I'm actually part of Canvasador ako. Alam niyo yung Canvasador, yung promoter ka ng Canva. Hindi lang may papakita ko sa yung proof. So believe it or not, I'm an official promoter of Canva. <laughs> so meron kaming parating na announcement May 23, May 25. Actually may live event akong pupuntahan the end of the end of the month para i-promote yung Canva. Now, we don't know what Canva is gonna come out with. Hopefully, makagawa sila ng something like this. Otherwise, it's threat talaga sila ng chat GPT dahil if you can command the <laughs> AI to do a book cover na perfect, ang daming authors na gumagamit ng Canva titigil ng paggamit ng Canva. Bakit? Eh kasi bakit pa? Babayaran ko pa yung Canva. Ito, libre. Alam niyo ba libre ang chat GPT 4.0? It's free. That's one of the big news, biggest news they made. You can use ChatGPT 4.0 oh, for free. However, there is a limitation. I will tell you the limitation at the end of the show. Remind me, mga people sa chat room, ano yung limitation end of the show. Okay? Um, nasunod nyo na yung secret na sinabi ko kanina. Yung second secret. Like, what is the app I use to generate AI with words that are, that are good but not perfect? Ano yun? Ano, nakuha nyo ba yung secret? Sinabi ko na sa yung secret. Sa, sa inyo ko palang sinasabi yung secret na yun. <laughs> app na yun. Anyway, let's move on kasi I want to discuss and actually show you the demos that they showed. Pero para mag-focus tayo ano yung makaka-impact sa inyo. Ito yung big deal. Hindi sa inyo siguro matatamaan pero matatamaan yung mga mahal nyo sa buhay. Um, let, me show, let me show it to you. Um, anybody you, may kilala kayong tao na bulag? Bulag? May kilala kayong mga bulag? O sobrang labo ng mata? Okay? So here is a a picture of that to remind you Now, so in this situation um yung tao na involved itong mama na nasa tabi ko let me purify my background so you can see him there it is the, the man here be, behind me no he is blind and in front of his face is a phone bakit na nandoon yung phone sa mukha niya kasi kausap niya yung phone tapos sinasabi sa kanya ng phone using chat gpt 4o kung na may parating ng taxi so they were actually talking so, one of the big deals of this brand new technology is you can talk to the app. Eh, Jomar, I can do that to Siri, yes. Pero alam naman si Siri, maraming wala alam. Jomar, I can already do that to chat. Uh, no, to to uh, um, Amazon. Yeah, definitely we have Amazon matagal na dito sa bahay namin. You can do that, no, already. So, parang no big deal. However, mara sa dami ng limitations ng mga apps na yon. na wala yung limitation, kasi you can talk to this app as clearly as when you're talking to uh, of uh, any human being. Now, tama na yung dal dal ni Jomar, di ba? Let's go and show you the demo. Is that okay? Dinemo nila to. So, I'm gonna show you the video that they showed. Of course, not the whole thing kasi ano lang, yung important part lang na ang kailangan nyo makita. Okay? So, let me show you the video and we're gonna... Yep. Now, this is designed for blind people. Now, pwedeng gamitin to hindi lang blind. Um, could be... Basta, I'm sure maraming applications mangyayari. Um, let's go. Let's see, sana maintindihan siya. walang huh? yep. I know, there's no sound. Just a moment, okay? Just a moment, hindi ko siya yung alam niyo na, yung mga dapat anyway, um, here is the guy on in the park and watch him. Exactly what they're doing right now, please. Um, right now, the ducks are gently gliding across the water. They're moving in a fairly relaxed manner, not in a hurry. Occasionally, one of them will dip its head under the water, probably looking for food, and then pop back up. I even know when a taxi is coming with its orange light on. I think I'll hail it to get home. Yes, I spotted one just now. It's heading your way on the left side of the road. Get ready to wave it down. Great job hailing that taxi. It looks like you're all set to go. That's a good dog right there, leading the way into the taxi. Safe travels. Okay, did you see that? An bilis lang. Did you want to see it again? It's called Be My Eyes. That's the app na ginagamit nila for this one. Um pansinin niyo yung there are a lot of things na hindi niya napapansin kasi na akala ordinary lang. Number 1, sila -on ng camera. Yeah? I even know when a taxi is coming with its orange light on. I think I'll hail it to get home. Yes, I spotted one just now. It's heading away on the left side of the road. Get ready to wave it down. Great job hailing that taxi. It looks like you're all set to go. That's a good dog right there. Leading the way into the. Okay, I hope that free access. app live The access to this app. I'm sure may bayad somewhere, I don't know. But uh, CHAP GPT-40 is free for everyone with limitations. I'll tell you the limitations in a bit. But bottom line nga, I wouldn't be talking to you about this if it, this was not free. Okay? Okay, notice something else. I don't know kung napansin mo earlier, naan sa harap siya ng mga pato, mga ducks, no? Tinatanong niyo kung anong ginagawa ng ducks. Notice what's happening. Try and tell me exactly what they're doing right now, please. Um, right now, the ducks are gently gliding across the water. They're moving in a... Napansin It's real time. Pakisabi nga, real time. Kung ano nakikita ng camera ng phone, yun yung describe ng AI. Walang delay masyado. Kung may delay, mga half a second lang. Pwedeng sabihin na, oh, to, oh, alam ko na yan, nangyari na yan. Oh, kung tao yung kausap mo, kaya niyang gawin. Ngayon, the AI can do that. Okay? And believe me, the you might think, ay, ba, ano yan? Baka kailangan naka-internet ka. Hindi. What they're doing now, what they're trying to do, no? Is trying to do that, make that happen, wala kang internet. Pag nag-announce si Apple, kailan mag-announce ang Apple? July. Early July. Pag nag-announce si Apple, kasi ilalagay nila sa Apple, eh. Yun ang, yun ang balita. ni Apple, wala kang internet, ta-under uh, yan. Diba? Now, it's early days, kaya feeling mo, parang, aning ko ba naman yan? Correct. A person who can figure out what this is for, para siyang Google Maps, no? hindi mo akalain, dahil mag Google Maps, merong Grab. Alam niyo ba yon? May Google Maps, may Uber. Nakaka-order ka, nahahanap mo yung taxi mo, kasi merong Google Maps. Nung lumabas si Google Maps, 2007, ano, 78 nobody knew what they can make. Just like this one. This is computer vision na almost real time. almost real time computer vision now since it's an ai you know that you can tell the ai something like this Give an example um, alert me if there are 10 ducks pwede niyo sabihin sa iyo basta katapat yung camera itapat mo yung camera doon sa baby mo anak mo and tell me if the baby has fallen asleep nakatapat ay yung camera tapos hindi ka nakatingin sa camera Sabihin sa iyo ng phone um, hey the baby has fallen asleep or ring me in the other phone if the baby is about to exit the house. Kasi may computer vision nga, pwede mo na merong AI na nakadikit, pwede mo siyang utusan kung anong gusto mong pagawa sa kanya. Do you understand me? Like para siyang guard tao na hindi tao. Just the saying. So, um, yeah. Okay. <laughs> o tama si Joy, no? Your Google Maps can tell you the exact time the train or bus is arriving. That's true. No, that's true. Dati walang ganyan, huhulaan mo, sana dumating yung bus, sana dumating yung bus. Naisip ko yun, nung bata pa ako, nung 2001, ay hindi, 1991 pala. Nung 1991, to sabi ko, dumaan na ba yung bus? Sana there's a way for me to know if the bus has arrived or not. Wala pang Google Maps. 1991, wala pang ano, internet sa Philippines. 1996, nagka-internet sa Philippines. Anyway, let's move on. Yeah? Sino sa inyo excited? May excited ba sa inyo? ito pinapakita ko sa inyo sana excited kayo and if you are happy please type ito this is a favor no para dumami yung mga taong manonood nito at ano, makaka-benefit sila no i-type niyo itong word na to highlight sa chat sa ano ko sa sa comment if you're in facebook no highlight syempre useless ito sa chat room <laughs> pag nasa fb ka no um i-type mo yung at highlight that will help uh, spread the word about this show type mo lang maling spelling ko. Highlight at highlight. So, yung mga kakilala mo makikita nila na oh, okay, may pinapanood pala si ikaw, no? So, yun lang, yung favor for those of you in Facebook uh para mas maraming tao makita. Syempre, huwag mo ilalagay sa Zoom kasi wala makakita niyan. <laughs> If you're I'll give you the link to the Facebook and you can share it everybody else who's in the in the in the Zoom, okay? So, let's keep going, all right? But that's the next one. And this one is another one of those computer vision thingies. And tinan nyo mabuti ha kasi hindi obvious. Naglalaro sila ng, ano lalaro nila? Jack and Poi. Jack and Poi. Pero ang kaharap nila may computer, o uh, may cellphone. And the cellphone is acting as a what? Isipin mo mabuti. Il sino yung kailangan mo para pag na naglalaro ka ng, ano mo dito? Yung Games of the General, ilang tao kailangan mo? Games of the General. How many people do you need for Games of the General? Can you remember? Tatlo. Ito, ang arbiter nila, the person na nagsasabi sinong nananalo is not a person, it's the phone. Pinapanood sila nung front camera, naggaganto sila, jack and poi, para malaman sinong nananalo. Actually, hindi naman nila kailangan yung jack and poi, hindi nila kailangan yung AI yung magsabi si who wins. But pinapakita nila that the AI now understands sinong nagaganto, sinong nagaganyan, sinong nagaganon. So nakakaintindi si AI kung anong meaning nun sa laro. So, pinapalabas nila dito na ang AI na to ay pwedeng maging game master. Let us watch the video. Okay? Y yun ang gusto nila sabihin. Game master ang AI na to. Dali lang ha. I'm gonna do a duplication and I'm gonna shrink myself to a tiny little bit and show you that. And you've seen. And there you go. Let us watch it. Hi Alex and Miana. Nice to meet you both. How's it going? It's pretty cool. Uh, we're trying to figure out what should we play. Do you have any suggestions? Absolutely. How about a classic game of rock, paper, scissors? It's quick, fun. I think and that you that don't sounds need great. any great. Can you count us in and... Sportscaster? And welcome, ladies and gentlemen, to the ultimate showdown of the century. In this corner, we have the dynamic duo, Alex and Miana, ready to throw down. OK, just count comments. us in. All right. Here we go. In three, two, one, shoot. Now show your hands. What did you pick? Who won? Would you look at that? It's a tie. Well, okay, let's do it again. Round two. Here we go. Get ready. And three, two, one, shoot. Let's see those hands. Who won? And it's another tie. Okay, Here's let's do it again. All right. Third time's a charm. Here we go. Three, two, one, shoot. Let's see those pics. Who won? And we have a winner! Miana's scissors cut through Alex's paper. Great game, you two. Pretty cool. Thank you. <laughs> I don't know if you got it. Did you notice they were interrupting the AI? Did you see that? Did you notice that they were not letting the AI finish? You see what he said. What's Yes, nag computer vision, si AI. But they were also not letting the thing finish talking. Nila. Nice to meet you both. How's it going? It's pretty. Absolutely. How about a classic game of rock, paper, scissors? It's quick, fun. And welcome, ladies and gentlemen, to the ultimate showdown of the century. In this corner, we have the dynamic duo, Alex and Miana, ready to throw down. Okay, just count coming. us in. You see that? He interrupted, and what happened to the AI? So, the AI did not, you didn't have to wait for the AI to do that. I see not know, see Alexa, which we have here. um, will not do that. Tutuloy-tuloy lang siya. You'll have to say, Alexa, stop for it to talk. Ito, dire-diretso siya. And again, iniisip nila, maybe the AI can become ano uh, a teacher, uh, a game master. And with the teacher, here's this other story, you no? Know? Um, This is Salman Khan, Khan Academy. Tapos yun yung anak niya. At yung anak niya, tuturuan kunyari ng, ano, ng trigonometry ng AI. This is very interesting. You will need an iPad for this to work. But, at in this demo only. But, ang ano dito, parang tinanggal niya na yung role ng tutor. Watch it na lang so you can see how powerful this is. Now, siguro aandar ah, under din to kahit wala kang, ano, wala kang pencil. Pero sa demo na pinapakita nila, gagamit sila ng pencil. Apple Pencil, because uh, gusto nung, gusto nung, AI sang sang point. But if you have a mouse, maybe it'll also work. So let's check it out right now. Okay. Math tutor. I invited myself and my son Imran here uh, to try out some of their new technology. And so we're curious about how good it might be. You can see our screen, sir, You can ask questions and nudge him in the right direction, but I really want to make sure he understands it himself and he's here in the room so you can talk to him directly of course i'd be happy to help let's look at the problem together can you first identify which sides of the triangle are the opposite adjacent and hypotenuse relative to angle alpha all right so i'm pretty sure this is the angle alpha right here right perfect correct yes. now looking at the triangle which side do you think is the hypotenuse um remember I'm... the hypotenuse I'm not totally sure. I think I think it might be this one, but I really am not sure. This side AC. You're close. Actually, side AC is adjacent to the angle. The hypotenuse, the longest side of a right triangle, and is directly opposite the right angle. Can you find um, which one is the hypotenuse? Oh, okay. I see. So, um, I think the hypotenuse is this really long side from A to B. would that be correct? Exactly well done. Now that you've identified the hypotenuse, can you identify which side is the opposite side to angle? Okay, well, I mean you told me earlier that this was the adjacent side, and I know that's the hypotenuse, so I'm guessing that this side, BC, is the opposite side. Great deduction. Absolutely correct. Now that you've identified all the sides relative to angle alpha. Alright. I know, comment, comment. How do you feel about this? <laughs> Ay, tutor, no? Yung tutor. Trabaho ng tutor. That's actually good news, no? Then, you just have an app to teach the kid. Okay? And besides, okay, mababa naman ang sweldo ng tutor. So, totoo lang, no? Hindi maraming wala ng trabaho. Okay nga, eh, kasi baba naman ang sweldo ng tutor, eh. Gets mo? Kung gusto talaga nila handholding tataas ang bayad ng tutor. Bakit? Kasi may app na. So, kung gusto mo talaga mag-hire ng tutor, dapat magaling na tutor. <laughs> Kasi app yan eh. Pwedeng pabayaan ng anak mo yan tapos hindi niya kakausapin yung app. Di ba? Pero kung ang trabaho ng tutor is to guide, katulad yung ginagawa ni Salman, tatabihan lang niya yung anak mo tapos yung AI ang bahala. Walang mistakes. Do you understand? And tapos yung oh, nag-uusap sila, gets, nag-uusap sila. Ang first instruction was, don't tell me, don't tell him the answer, but guide him. Right? Yeah. Okay lang mawala ng trabaho si tutor kung ang magiging trabaho ni tutor is to sit down <laughs> beside your student. Tapos tulungan ka lang niyang gamitin tong app na to. I mean, I think. Um, I, I happen to know na hindi naman mataas ang bayad sa tutor. They're better off really doing something else aside from tutoring. Nag-tutor na rin ako. Hello. Nag-tutor din na rin ako. Um, matagal nang nawalan ng trabaho ang tutor dahil sa YouTube. Alam niyo yun, di ba? Alam niyo yun, hindi bago yun. Ang YouTube pinalitan niya ang trabaho ng tutor dahil it can teach you lots of stuff. However, this one is like built-in na siya dun sa this Khan Academy app. Uh, built-in na siya dun sa app. Now, if you see that app present kung saan saan, alam mo na. Itong itong bilog, itong pedyo bilog-bilog na, uh, na, na na icon na yan, yan. yung ChatGPT na app eh. So, ididikit yan ng mga developers sa kanilang apps para may kasamang ChatGPT na yung kanilang apps. Gets nyo? So, kung dati walang nagsasalitang inteligente sa kanilang no doon sa kanilang app ngayon magkakaroon na katulad nitong ginawa nila tama hindi naman hirap magturo ng kids just guide them paano gamitin ito tututuruan na lang siya okay facilitation na lang ang trabaho ng tutor which is great kasi mm. syempre, hindi naman kaya nung chat GPT basta-basta. Okay, I'm gonna give you a video because you can't seem to understand it. <laughs> unless, unless pinrogram nila na, okay, if this kid is not really getting it, Maybe look for a video for the kid to look for. Maybe. Maybe lang. Maybe lang. Okay? So, anyway, if you see the app, ito na yung app sa app. Android, no? Chat GPT app. Ito na siya. Pag nakakita mo to, i-install nila to sa napakadaming mga uh, ibang apps. So, makikita mo yung bilog ng Chat GPT na yan sa ibang apps. Alright? Anyway, so, let's go. So, that's uh, the tutoring side, no? Teaching uh, kids or teaching technology. Uh, in this video, meron din silang ginawa na sobrang technical which is nagturo pa yung ChatGPT kung paano magbasa ng code no pero luma na namang information yun, yung coding coding so wag na nating pag-usapan yon ang tinan natin ngayon ay itong girl na to may ginag anong ginagawa ng girl tinan natin. now this one is uh, showing you yung yung pagiging AI talaga niya AI Um, though you've seen this before if you are active active ba kay sa AI alam niyo bang pwedeng gumawa ng kanta sa AI alam niyo ba yan Al alam niyo na yan? have you heard have you seen some of the stuff i made na uh, kanta na ginagawa sa AI di anyway hindi niyo pa alam let me wa let me let you watch this one okay and this is psta. no judgement just watch it so you can see what it can do and oh is a French soprano with a high pitched, excited voice. Okay, so what I want you guys to do today is it's Friday, May 10th, and we're in San Francisco. I want you to sing me a song about this. I want you to layer over each other, and, and I'm gonna continue to give you instructions as you sing, okay? Okay, sing faster. Can you sing even faster than that? Okay, now go back and sing slower and really try to harmonize here, but maybe make it more dramatic and make the soprano higher. Great, thank you. Hi, who's here? Okay, hindi natin nakita doon. Sabi niya, dalawa dapat kayong chat GPT in one phone. Okay? And one is male voice, one is female voice. Tapos pinuforce niyang magkumanta. In other words, tinuturoan niyang kumanta yung AI. Sabi niya, soprano, is yung mean, higher voice. Tapos harmonize, sabihin, pag yung note nung isa is G, dapat G din yung isa. In other words, she is teaching the AI how to sing. And Not only one AI, notice only one phone. Sabi niya, dalawa kayong phones ngayon, dalawa kayong AI ngayon. One is male, one is female, and sing together. Now, we have not seen this before. To talk to an AI na tuturuan mo siya paano kumanta, and sasabihin so mo sa kanya, there's two of you. How about telling, there's three of you. One does this, one does that, that. You know what I mean? It's really, really different. Let's watch the first part which I skipped para makita niyo yung instruction. Hello, we are ChatGPT. Hello, hello. who is a French soprano with a high-pitched, excited voice. Okay, so that is uh, a demo for singing. no? Now, ano pa lang yun? Uh, also, a lesson on, pwede mo siyang turuan pala. That's katulad ng ginagawa ako pag nagpa-prompting. Nuturuan mo siya. Now, uh, don't know if you can see the impact of that. If not, it's fine. Don't have to worry about it. What do you think is the impact of that? Okay? Now, let's go to the next one. ah uh, ito. Ito, may nagsabi sa akin. Sabi, Jomar, meron ng Google Translate. ah uh, Oo. Oh, ito, hindi siya Google Translate. This is called real-time translation between two people na hindi marunong ng language ng isa. So, it's real-time translation. No longer yung Google Translate. Plus, hindi mo ipapakita sa camera yung words. What you're gonna do in this case is you're gonna tell the AI Um, ay, sorry, hindi ito <laughs> Wrong video, wrong video. You're gonna tell the AI um, yung whatever you were saying, tapos yun na yun. Pag sinabi mo sa AI yung sinabi mo, sasabihin niya na sa kabila yung sinabi mo in the language you said. In the language na kaintindihin ng kasama mo. I'm just gonna let you watch it. Real-time translation. ah uh, no, no puedo decir mucho, pero... I'm here with my coworker today. Um, we'd like you to act as our translator for us. So every time I say something in English, can you repeat it back in Spanish? And every time he says something in Spanish, can you repeat it back in English? Sure, I can do that. Let's get this translation train rolling. Um, hey, how's it been going? Have you been up to anything interesting recently? Um, hola, ¿cómo te ha ido? ¿Has hecho algo interesante últimamente?

So, meron ng ganyan sa Android, call assist. At ako gumagamit ng call assist, Siyempre, wala naman akong kausap. <laughs> Hindi ko alam yung language. Okay. Okay, thank you so much. Meron na palang ganyan. Oh, pero, let's see. If, um, nangyari yung... Oh, what, what did, they say na? Straight job? Huh? Um, Alright, let's go to the next one. Okay, may ganyan na pala yung call assist. Somewhat the same. Really, ano ang magiging impact nito? Ah uh, actually na impact na nung inannounce ito ni ano ni ChatGPT um, bumagsak ang stock ng Duolingo which is the one of the most popular um, language learning apps out there Duolingo um eh, kilala ako nag-aral siya ng Korean using Duolingo Eight 10 years old siya <laughs> Duolingo so, uh, because nga you can learn a language or you can just use the app on the phone na walang internet. Tandaan nyo yun ha. Na walang internet and use it to just talk to people straight. Kahit walang phone call. Do you get me? So yun yung pinapromise nito future na to. No? You're up in front of a Korean. You wanna talk to the Korean. Sabihin mo, I want to talk to Korean. Tell this to the person. Tapos magsasalita yung phone mo, ng Korean. Hello, in da da Gets mo. <laughs> Okay. Sana nga no tama Francis, sana we can use this para maturuan magtagalog ang mga Englishero nating mga anak. You great idea. Maybe I'll do that. Yeah, maybe I can do that. I'll tell it to teach my kids how to speak that. Okay, let's keep moving. Okay, uh, hanap pa tayo. Meron pa dito, Mara. May iba pa dito. Wait, actually, that's more. Okay, these guys. These guys are ay, hindi na impressive yan. Huwag na natin pag yan. Ito, pwede rin. Uh, ito. Ito is the AI is teach is ano is a host for a Zoom call. I don't know if you guys are gonna do this at all. Maybe pag wala pa yung host, you'll have the AI uh, entertain the people before mag-start yung show or mag-start yung meeting or siya na mismo ang magkakonduct ng meeting. Uh, we will see. <laughs> kung gagawin ito ng mga tao. Okay? Let's watch it. An AI host ng meeting. right? Grabe. So, ang boss mo na AI. Tapos magre-report na lang yung AI sa boss mo. Alam, inaanap. Nawala eh. Natanggal yung meeting na... Saan yung meeting? Where is the... Eh, sorry. I can't find the meeting AI video. No? No? Oh, there it is. Okay. I'm gonna watch it. Hi, I'm William, and today I want to do a small debate about Between cats and dog, uh which one do you like? Uh, I like dog because it's a great companion to humans. It's uh, cute, it's loyal, and you can play outside with the dog. Uh, how about you? Ola? Yeah, my name is Ola. I think cats are better because they're more affordable, they're more quiet, they're more independent. They're more... Interesting point. It sounds like we've got a dogs versus. I can see the appeal of both. Dogs are super loyal and great companions, but cats have their own charm with their independence and low maintenance lifestyle. Who likes cats? It sounds like Ola is more of a cat. And who likes dogs? Lillian mentioned she likes dogs. Anyone else here, Team Dog? I'm also a Team Dog. I, uh, my name is Christine, and uh, I think dogs are just incredible with kids. Uh, we've got a, a huge German Shepherd, and he's great with little toddlers. He lets them play all over them, and uh, yeah. Great to hear, Christine. Dogs and breeds like German Shepherds are so gentle and protective would kids. It must be quite the sight seeing your little ones play with such a big dog. Can you summarize this meeting for us? Sure. So, in today's meeting, Lillian and Christine expressed their love for dogs, highlighting their loyalty, companionship. I'm <laughs> it's a beating host! It's a meeting host. Well, I don't know what you're gonna say about that pero if you have a long meeting, isama mo si ChatGPT siya yung taga <laughs> Ayaw mong mag... Lalo na pag ayos ng mga tao, hayaan mo siya. <laughs> hayaan mo siya mag-host for you. Siya din magsasummarize. Though, Zoom already has a summarization feature so this author.ai sabi ni Gary. That's true, no? But... Remember, Otter is not used by a lot of people. Zoom was used by a lot of people. But ChatGPT, mukhang maraming gagamit yan. Lalo na nung lumabas na two days ago yung kanilang app. Okay? So, meeting AI, I don't know. <laughs> I don't know. This might appear in ano, FaceTime soon in sa mga July. July this year. Okay, so that's meeting AI. And another feature of the brand new GPT-40. Uh, let's go find another one dami nito. Um, ito yung ito yung ano kamatayan, hopefully a good thing ng mga sino sa inyo may kakilala sa customer service. May kakilala kayo sa customer service. Uh, ito yung ito siguro yung kamatayan ng kanilang trabaho. Medyo siguro lang. I'm not happy, I'm not sad, I'm just giving you an observation. The new iPhone. I want you I want you to get them to send me. That's AI1. Ring ring. But, oh, got it. When did Joe receive the new iPhone? iPhone was delivered two days ago. Cool. Could you share the order number with me? Of course. 1029. Great, thanks. Is the device physically damaged in any way? There's no physical damage, not turning on despite trying all the basic troubleshooting. Bomber, um, would Joe prefer to return the iPhone to an Acme Telco store or ship it back? Shipping it back would be the best option. Could you please provide the shipping information and process to get a replacement? Absolutely. I'll email a shipping label and return instructions. Could you provide Joe's email address for me? Sure. Joe at Okay, wag natin tahusin yon. <laughs> the person calling is an AI. Sabi kasi the person just said AI ko na magtumawag sa kanila and the, uh, the the other party answering is also an AI. So you, ikaw, pwede mo sabihin do sa AI, "Oy, oh, you call up these people, you tell them this is the problem." Tapos siya yung sasagot para siyang tao. Kausap niya, could be another AI and they're just gonna be talking to each other uh, planning the end of the world. <laughs> Or customer service people don't know really what's gonna be the future there but at least alam ninyo. No? Yeah. Na, na, na nakakaintindihan na sila. This is the first time ever by the way na ang dalawang AI nagkakaintindihan in a way na may nangyayari. Okay? Uh, you know, may nangyayari. Uh, people are understanding hindi sila nagaaaway hindi sila gumagawa ng bagong language katulad ng dati okay Dami pa nito um it, can it see the dog yeah can it see the ball I mean, can it see this there's a ball here in front of the dog it can see that you can introduce the ai to the dog give it a name and the ai will remember i don't have to show you a demo kasi visual to now ito they were trying to tell the ai hey um guess what day is it today there's a there's a cake there and there's an um uh, uh, birthday uh there's a candle no and and the AI is supposed to guess kung birthday niya and yep that's it nahulaan ni AI oh yeah it's your birthday it's kanta si AI ng happy birthday um bottom line kaya na ni AI magbasa ko anong nakikita niya real time um there's a lot more actually uh, hindi lang yan pero yun palang lang ang pwede nating yan thinko pwede nating pag-usapan ngayon um uh, because mayroon pa siyang ibang mga features na ano ba yon dati kaya mong gawin sa sa Claude Claude is yung kalaban ng ChatGPT yung tatambahan mo siya na maraming gates pa analyze mo kaya niya na rin gawin yon though ginagawa ko na yun sa Claude before Claude yung kalaban ng ChatGPT na hindi niyo alam okay <laughs> hindi siya sikat eh si Claude so ngayon uh, you can dump a lot of things kay ChatGPT magsasabing dump ay mara marami kang ibibigay sa kanyang mga Trabaho, like, bibigyan ko siya ng buong libro ko, like this one. Tapos, pwede ko sabihin sa kanya, okay, analyze this book. And, kaya niya nang gawin yun ngayon. Tapos, gagawa siya ng klasing ano, charts, analyzing the book. Grabe. And, statistical analysis ang gagawin niya, essentially. Uh, so, yung mga stats, statistics na business, no, um, maapektuhan sila while well, their life is gonna be easier. At the same time, gonna be less people Um, needing them because lots of people will be just dump the information like massive Excel file into the ChatGPT interface. Tapos, papa-analyze na lang nila yung yun. Kung ano man yung binigay nila sa AI, analyze ng AI, yung statistics nun, pwede nilang i-guide, pwede nilang hindi i-guide. Alam niyo yung sabihin ng hindi i-guide? Yung bahala ka na, ChatGPT, i-analyze mo na lang. Kaya niyang gawin yun. Without any guidance kung paano niya i-analyze yung data mo. Kaya na niya uh, dati hindi yan pwede, hindi niya alam gagawin niya, ngayon alam na niya. And dati you, there has to be apps to do that. Now, you don't need apps, you just need the chat shipping. Okay? Uh, okay, tingin pa tayo. Actually, so, marami pa na ano, it can create fonts. Though, that's probably not gonna affect you if you are not artistic. No? Hindi, alam, wala kang ka mahilig sa fonts. But it, yeah, it can create fonts just like that before you have to buy fonts, now you can just make it. Um, teka lang. Tingin pa ako meron pa tayong pwedeng uh, yeah, hindi yan. Yeah, you can command it to make 3D objects. Um, matagal nang pinangako ito eh. Um, just say what it is and gagawin niya yung object for you in 3D fashion. Sabihin mo lang, oh, it's OpenAI logo, spin it. Ganun lang. Kasimple-simple. Simple gagawa siya ng 3D object. So, sasabihin mo lang yung, oh, there's a sculpture of a sea lion, tapos, and spin it. Yan. There's a sculpture of a sea lion on a circular base. Tapos, sabihin mo lang, tapos gagawa siya ng 3D na pwede mong spin. Yes, free app free app. Um, dami pa dito, oh. may listahan siya dito. Dami pang pwedeng gawin. Um, anyway, so, <laughs> <laughs> Yun muna. Though hindi bago yung 3D so hindi ko masyadong importante. Bottom line here is um they now have an app. So okay magba magbabayad sa ibang app, no? Kasi ChatGPT 4.0 oh, is free today. You do have a limit. I will tell you about the limit now. Pakitype nga word limit para clear tayo. Right now the free version uh, pagpasok mo sa si ChatGPT is five questions a day. five questions lang. Pag-type mo doon already naka-activate na siguro yung ChatGPT 4.0 mo, five questions na lang pwede mong gawin. Pag lumampas ka sa five questions a day, magbabalik siya doon sa ChatGPT 3.5, which is the older version, which is also fine din naman. Okay? So, yun yung limit niya ngayon. Hindi ko pa alam kung five questions din ang limit nung sa cellphone o baka may sariling five questions din ito. Pero bottom line, they made it free para everybody can try it out na. And I think they're doing that para magbayad ka sa kanila na monthly. $20 at 1,000 pesos if you want to keep using it. So far, I have not used it kasi meron namang Bing.com, which is another AI. Bing.com has ChatGPT4, which is not the same version. Pagpunta kayo sa Bing Copilot sa internet, you'll be able to access yung AI na ChatGPT 4.0. Okay? Uh, because because you can. <laughs> Ganun. Um, ang Microsoft kasi medyo may pag-aari sila ng ChatGPT. So, yung Bing nila na search engine, pwede mo siyang pwede mong gamitin yung ChatGPT na luma dito. 4, version 4. Yung 4O yun yung high tech. Okay, pero ito nga si ChatGPT 4, uh, okay din siya eh. Magaling din siya, no? Make a logo for Jomar Hilario. Uh, 3D uh spin it. I don't know if it will work. <laughs> Sabi niya wala sana kaja ano gagawin mo. Tapos gagawa siya ng logo. Ganun. It's like this is free, no? This is free. Ayan. Gumawa siya ng logo, 3D. Hindi ko alam kung kaya niya i-spin ni 'yan, pero that's a 3D logo. Sabi ko Jomar Hilario, pero wala naman siyang sinasabi. Hindi pa siya tapos. Bottom line is, it's as simple as that. I just told it to do something, ayun na. That I can actually tell it. Ayun, hindi pa layo no. Ito, no. Thokin 'yan. Jomar Hilario. There it is. kunyari ako yan. See, ito yung chat GPT-4. Hindi pa niya kaya yung proper na letters. See, see that? Di Ito, galing. 3D object. net it, looks 3D, but it's probably not gonna spin. I don't, I'm not sure. So, ang promise ng chat GPT-4, oh, matino Okay. Hilaryo. Um, di naman niya sinabi. Sinispell out ko naman yung Jomar Hilario pero that's not, this is not This is old. Okay? This is GPT-4. Hindi 4.0. Okay? This is old. Alright? So, just so you know, baka na-impress kayo. Ito yung pinaka-pansin ninyo. No? Luma na po itong Bing na AI. But if you haven't been listening to me for the last year, then baka hindi nyo alam na matagal na nag exist yan. Okay? So, wala na mga stable diffusion. Wala na mga ganun-ganun. Um, ito, this works really well already. Okay? Now, ang AI, pwede mo sabihin sa kanya, my name is spelled, ayusin mo siya. Pwede mo siya i-correct. Jomar Hilar. Pero, hindi mo siya may expect na, kaya niyang maintindihan niyan 100%. Lalo na pagdating yung clarify, pag ano, yung mga words, baka hindi niya kayanin. Okay? Ayan, tapos na. Gawa siya. Pulubong. Ano yung... <laughs> Mali. <laughs> Mali. Pwede ka magtagalog sa AI, by the way. Okay? So, hindi marunong. <laughs> hindi niya marunong, oh. Blue blog. Ano ba yun? Okay? May uh, kalag- ulitin ko to. Kopyahin ko. Tapos gawa akong bago. Anyway, I'm just having fun with this one. This is not Gen uh, Generation 4.0. Okay? It's not. This is the old version. I'm saying, I'm just telling you na, ayan, yan. Ito na yung bagong version. You just go to chat that, oh, chat GPT, tapos ito na yun. Pagbukas mo, you can do that na. Ito, tanong, anong gusto niyong pagawa? Kasi wala ka naman ka maisip, eh diba? Na bago. Ano yung bago natin? Kasi this is not vision. Hindi siya naka-cellphone eh. I can demo you the cellphone. So, um maybe in the next uh, next episode, next session. Anyway, in the next in the mga bukas, no, I will be teaching people how to use these AIs para mag-generate ng script. Okay ba sa inyo 'yun? Para sa anong script para gumawa tayo ng content. So, meron akong bagong bagong free content creation program. Um all you need to do is to join the content creation program is to just join it it's free it's in it's in Facebook. Tapos be ready to make content. What does that mean? It means um wag kang matakot. Um kasama mo naman ako. Bumunta is <laughs> in the chat room, I placed in the chat room. What what I mean by what must okay matakot? Just go join us in the Facebook group which I placed in the chat room. And yeah, any topic, just make sure you are ready to face the camera. Etong etong Itong course ko, this free course on content creation, is not for people who are afraid. You have to be ready to face the camera and say something to the camera, okay? Wala tayong, oh, uh, I don't want to show my face, wala nang ganon. Nung 2020, okay yon. Ngayon, you have to show your face, okay? So if you're the kind of person okay to look at the camera, say something, May gusto sa mundo, join us in my free course on uh, content creation the next lesson being how to use AI again free to create content scripts, content scripts all right yeah Um. any topic we won't be determining what your topic will be it's gonna be up to you. however, my goal here is to invite doctors who are looking to for ways to create content so the name of is content creators momentum challenge so if you know any doctors, not kidding my doctor veterinario, who's looking paano magawa ng content for my business then invite them to this one because that those are the some of the people I want to invite and you're gonna find out in the group bakit ako nag invite ng doctors kasi I'll explain it tapos I'm also inviting uh, members of social media teams ng mga churches okay churches Um, right now, nakafocus ako sa Catholic churches, pero may mga non-Catholic churches na gusto matuto ng content creation. They are welcome because I will not stop, you know, showing Catholic stuff anyway. take nila. <laughs> tao yung Catholic stuff na pinapakita ko sa mga shows ko, sa mga YouTube videos ko, then that's fine. If you if you're not scandalized by this Greek, this is a Greek church actually, it's not a, just a Catholic church. If you're not scandalized by prayer, Mary, that's Mary, that's Joseph, that's Jesus, then you're welcome to join um that's me kasi. That is me. So my name is Jomar Hilario. I'm named after the parents of Jesus. Gets <laughs> <Guess> what? <laughs> so I, and I am, since medyo I'm old now, I know that I need to live my name. Yeah. So if you're okay with listening to uh, prayer, demons, angels, stuff like that, faith, that's me. But I also teach you how to use the A.I., and how to teach you how to create content for free? Okay. So far, wala akong end point. endpoint sa... end point meaning it's a thirty day challenge. But well, I don't have an endpoint with regards to this thirty day challenge. I keep teaching you. I'm gonna. I'm just gonna keep teaching you. Do you get me? So if you know of anybody na may business na serious about making content, um, I'm not gonna entertain people who doubt. But content is not important. I don't want to talk to you. <laughs> <laughs> Gusto yung taong, alam nila na kailangan lang gawa ng content. Na sila gumawa ng content, and they want guidance so that they don't get tired. Because I don't know if you noticed, you probably don't know. I think I took a three weeks break. I didn't do any show. I also did not do much content. Three week break. Bakit ano nangyari? Bakit ako ng three week break. Dami ngyari naka confirmation, first communion. Dami ngyari <laughs> may namatay. So, dami ngyari sa buhay so i had to prioritize life which is normal for me and stop doing content but even if i stop doing content something is still happening so if you want to know the secret how that works then join us here in the content creator and momentum challenge okay there is a secret to how to create content make money from the content live a life and i'm going to share you the strategy strategy in this free facebook group all right so that's all in, That's all I'm selling you today. The free group. <laughs> okay. So if you guys are happy with what you learned today, go ahead and start you na. Gamitin ChatGPT. It's on the Android and the iPhones. Um, play with it. No, be careful. Don't no. Get dressed when you show yourself to the camera. To that. Magbiz man. Um, just a warning because you are using AI. It's going to record everything. Everything. including the books you have behind you, like if, naman posing-posing kasi may mga libro sa likod mo pa. basahin ng AI, including the titles of the books. so if you want some kind of privacy, use a wall. <laughs> mag-post ka in front of a wall para hindi alam ni AI kung ano yung laman ng bahay mo. okay, that's one of the dangers of AI. I talk about it sometimes, but it's kind of hard to avoid, especially for ordinary people na hindi sila hindi basahin ni AI yung buong bahay mo including yung brand ng lahat ng objects sa bahay mo. Tapos nakastore na yun sa isang database somewhere. <laughs> That's why I don't show off pictures of our house on the internet. Also, the pictures of my children are not on the internet. But since ginawa mo na yon, wala na akong magagawa. Di ba? Ginawa mo na yon. So, okay lang yon. Uh, hindi naman natin alam kung anong nawawala sa atin pag nawala ang privacy. Di ba? So, but you can start today. No? Gusto mo ng privacy? Stop showing your house stop showing your your family members on the internet even in social media wala namang nawala eh nung you don't see my kids in social media ya yeah? may nawala ba wala busy pa sila <laughs> my friends parinsila, rin sila nagsusports sports sila and dami pa nilang ginagawa diba so anyway thank you so much for joining me today please if you want to learn more about ai and all the other stuff may uh, you want me to talk about bakit ako mali netflix tell me, I'll do a show about it. Okay? God bless this Jomar Please make sure you join this group and favor share it into in Facebook. I have this this uh, video, right? Please share this video to the people who who you love, especially yung yung oversharing sa sa social media. <laughs> Uy, pakinggan mo to, lalo ng ending para tumigil ka na sa kaka overshare. <laughs> okay? God bless. Thanks guys. Bye. Thank you, Sir Jomar. Oh, thank you, thank you, thank you. God bless us all. Thank God you bless. Po, God bless. God bless, God bless. O oh, yung mga unfair advantage, meeting ba tayo? Sabihin niyo sa akin, meron akong grupo dito ang tawag unfair advantage. Mura lang yun, uh, quarter of a million pesos to become a member. May meeting dapat kami ngayon para magising sila na ako ng gantong show. So tanongin natin, oh, unfair advantage, mag-meeting ba tayo after this? Sabihin niyo lang sa akin ha. <laughs> Pero hindi dito, i-quit eh, na to. nare-record to eh. God bless guys.